Hey, aul miene Frind, woo jeit et vondoag? Mie jeit et wada gaunz goot. Mie jeit et scheen vondoag zemorjes. Un jie woaren hia seenen kjennen, ekj hab mienen Motorcycle hia soo em Stua nenjebrocht. Ekj hab dän nich toom vekjeepen, ekj hab dän hia bloos, daut de Menschen dän seenen kjennen. Daut es nu aul too kolt toom Motorcycle foaren. Un wan ekj dän em Spikja stonen hab, doa stift dee voll. Nu daut ekj dän schmock rein moak, brocht ekj dän hia nenn. Un bloos toom de Menschen Motorcycle aunjankren, wan dee hia em Stua komen. Un dee vejäten meist krakjt, waut see haben biem Stua jewult, wan dee dän Motorcycle hia seenen stonen, dan gonen dee un beseenen sikj dän doa. Un ekj jleich sea Motorcycle to foaren, oba nu kaun de Motorcycle sikj freiwen, bat et ieescht näakjstet Joa, bat et wada woat fein woam woaren, bat et wada fein Tiet es toom foaren, dan woat hee wada foaren, oba nu kaun hee sikj hia ieescht mol freiwen. Hey, aul miene Frind, ekj hab eene sea goode Norecht fa junt. Ekj well junt vondoag een Niees vetalen. Een Wunda vetalen, waut dise latste Doag passieet es. Ekj hab mearere Wunda beläft dise latste Tiet, oba ekj well junt vondoag eent von dee vetalen. Oba ea ekj daut doo, well ekj junt hia eene Jeschicht väaläsen. Ekj well hia een kjlien Enjstje läsen ut Markus. Hia soo en Markus Kapitel 1, doa sajcht et soo dit: Un een aundret Mol, aus Jesus en de Judenschool nenjinkj, wia doa een Maun met eene vedräjde Haunt. Wiels eenje no eene Uasoak sochten, Jesus to beschuldjen, pausten see opp, auf hee dän aum Sabat heelen wudd. Un Jesus säd to dän Maun met de vedräjde Haunt: Sto opp un komm häa. Un dan fruach hee an: Waut derw wie nom Jesaz no aum Sabat doonen, Goodet ooda Schlajchtet, daut Läwen raden ooda ombrinjen? Oba kjeena säd waut. Jesus kjikjt an aun un oajad sikj doaräwa, daut see soo hoat un stiakoppich wieren. Hee säd to dän Maun: Strakj diene Haunt ut. Un dee wia soo jesunt aus de aundre. Dan jinjen de Farisäa rut un beroden sikj met Herodes siene Aunhenja, woo see Jesus äwa de Sied brinjen kunnen. Dit es hia eene sea interessaunte Jeschicht, waut hia passieren deed. Daut sajcht hia, daut Jesus jinkj en de Judenschool nenn un doa wia een Maun, dee haud eene vedräjde Haunt. Un dan fruach hee de Menschen: Es daut nom Jesaz no rajcht, wan ekj aum Sabat doo dän jesunt moaken? Un kjeena säd waut too. Un daut sajcht hia, daut Jesus dän oajad, daut see soo stiakoppich wieren un soo hoat wieren. Un dan sajcht hee to dän Maun: Strakj mol diene Haunt ut. Dis Maun, dee strakjt de Haunt ut un dee wia soo jesunt aus de aundre. Oba de Farisäa, dee oajad daut. Dee oajad daut, daut Jesus hia deed een Mensch jesunt moaken. Un daut es sea interessaunt, woo daut oabeiden deit, daut relijeese Menschen, dee jleichen daut nich, wan irjentwäa jesunt woaren deit. Daut seenen wie emma wada em Testament, aulawäajen, wua Jesus Wunda deed, de Farisäa, dee oajaden sikj doaräwa. Un daut es vondoag dän Dach noch krakjt soo. Relijeese Menschen, dee jleewen daut nich, dee jleewen nich aun Wunda. Un dee jleewen daut uk nich, wan irjentwäa jeheelt woat. Un ekj well junt vondoag een Wunda vetalen, waut ekj nu de latste Doag beläft hab. Ekj hab mearere Wunda beläft, dise latste Tiet. Oba daut eene well ekj junt metdeelen. Un daut es, wie doonen Sachen vekjeepen per Internet, en Mercado Libre, dan mott wie de Dinja no Cuauhtémoc, no de Paquetería brinjen, om dee doa, om dee aufschippen. Un nu fua ekj latst no Cuauhtémoc, ekj haud Paketes met, un ekj fua doa no de Paquetería doa, om dise Paketes aufschippen, waut ekj doa haud. Nu wia doa eene noch lange Lien ver mie, un dan must ekj doa wachten. Un doa wia een bät eene oole Taunte, waut doa ver mie wia. Ekj taxieed más o menos veleicht Stekj 70 Joa onjefäa. Un aus ekj de Fru doa sach, dee wia krakjt ver mie, dan säd de Jeist to mie, daut ekj sull de Fru froagen, aus see jesunt wia. Un dan docht ekj fuaz bie mie soo, ooda wan dee nich jesunt es, na, dan bäd fa dee, daut dee woat jesunt woaren. Un de Fient, dee prooft eenem fuaz onmootich to moaken un dee prooft eenem fuaz auntobillen, waut woaren dise Menschen aula, waut hia rom sent, waut woaren dee doavon denkjen, wan du woascht de Fru froagen, aus dee jesunt es, un dan noch fa dee bäden? Daut wudd ekj nich doonen. Un dan noch, wan dee nich woat jesunt woaren, daut wudd je eene Schaund sennen fa die. Un soo prooft de Fient eenem aulahaunt Fäl no eenem to schmieten, daut eena woat stell sennen. Oba toom dän Fient mol moaken stell sennen, fruach ekj, bejreess ekj de Fru, un fruach ekj äa, woo steit et met die, best du jesunt? No, säd de Fru, weetst waut? Ekj hab Artritis. Artritis, dan doonen de Menschen siene Henj vekjräplen. Un de Fru, dan wees see mie äare Henj, säd see: "Mira, woo miene Henj luten doonen. Dee sent, ekj hab Artritis un ekj kaun nich mea, ekj hab doa, ekj hab groote Weedoag en miene Henj bennen." Un dan säd ekj to de Fru: "Weetst waut? Wan du west, ekj woa fa die bäden un du woascht jesunt woaren." Un äwa däm, waut wie doa vetalen deeden, wia dise Fru bat nu, daut see äa Paket deed aufschekjen. Un dan säd ekj noch to de Fru, ekj säd: "Wan du woascht een kjlien bät wachten, bat ekj hia derch sie, ekj woa fa die bäden." De Menschen doa, dee horchten aula, waut ekj to de Fru sajen deed. Un dise Fru, dee jinkj doa en äa Foatich sitten, dee haud doa ver de Däa jeparkt. See jinkj un dan wacht see doa, bat ekj rutkjeem. Aus ekj ieescht rutkjeem doa, dan fruach ekj noch eemol, waut äa krakjt schoden deed. Dan wees see mie wada äare Henj, säd see, see haud Artritis. Ekj weet nich, woo Artritis opp Dietsch heeten deit. Oba daut wia de Krankheit, waut see haud. Un see kunn äare Finjasch goanich, äare Henj goanich opmoaken. Un dee wieren soo vekjräpelt un äa deeden dee wee. Un ekj säd to de Fru, ekj säd: "Weetst waut? Jesus haft diene Sinden, uk diene Krankheiten met aum Kjriez jenomen, dee haft aul betolt doafäa. Du kaust jesunt woaren." Un dan fruach ekj: "Kaun ekj fa die bäden?" "Jo." Un dan neem ekj äare Haunt, neem ekj äare Haunt un bäd doafäa. Ekj neem dit enne Haunt nenn. Un dan bäd ekj, ekj säd: "Artritis, en Jesus Christus sienen Nomen motst du nu rut. Jie Haunt, du best jesunt. Krakjt nu best du jesunt." Un de Fru, dee muak äare Haunt op, see säd, un dee wia gaunz op, normal. Un see wees mie äare Haunt, woo fein see dee kunn op un too moaken. De Fru, dee bewundad sikj äare Haunt un dan wees see mie, säd see: "Kjikj, ekj kaun dee op un too moaken, ekj kaun dee op un too moaken." Dan wees see mie de aundre. Säd see: "Doo fa dise uk bäden." Ekj neem dee uk. Un deed dee uk soo daut tweschen miene un bäd ekj fa dee un dee deed krakjt soo. De Haunt, dee jinkj gaunz op un de Fru, dee kunn et nich jleewen. Dee saut un bewundad sikj äare Henj. Un dan wees see mie un säd see: "Kjikj mol, woo ekj mie hia hab schwiensch jemoakt biem Freestikj äten. Ekj kunn nich mien Läpel hoolen un daut, ekj hab mie hia gaunz bekjwierat," säd see. "Oba nu kaun ekj miene Henj fein opp un dol." Dan säd see: "Doo fa miene Feet uk noch bäden. Miene Feet sent uk soo staut." Un ekj sad mie doa soo dol un dan, dee haud Schoo aun. Ekj deed bloos miene Henj opp de Schoo opp un funk ekj doa aun to bäden. Ekj haud noch nich mol foadich. Un dan säd de Fru to mie: "Hey, miene Weedoag sent von de Feet uk wajch. Ekj sie die gaunz jeheelt. Miene Feet un miene Henj sent bäta." Un dan säd ekj to de Fru: "Weetst waut, daut haft Jesus jedonen. Jesus, dee haft diene Sinden un diene Krankheiten opp sikj jenomen. Un Jesus sajcht, wäa jleewen deit, dee woat gonen un de Kranke de Henj opplajen un dee woaren jesunt woaren." Ekj säd to de Fru: "Daut hab nich ekj jedonen, daut haft Jesus jedonen. Jesus haft die jesunt jemoakt." Un daut es eent von de Wunda, waut ekj junt nu vetalt hab, waut ekj beläft hab. Wie haben noch aundre Wunda beläft. Un ekj well een Stekj wieda, well ekj een Video moaken, wua wie Zeichnis haben, wua wie Testimonios haben von Menschen, waut doa selfst woaren sajen, woo see sent jeheelt jeworden. Un daut woa wie daut näakjste Mol doonen. Ekj wensch junt wada aula een gooden Dach. Dan seenen wie ons en de näakjste Video.